Batu yang besar-besar gini gimana cara nyusutnya ya? Kok bisa ada di atas puncak? Maha besar Allah. Sia dong nggak beli apa-apa kita di sini. Ya, kami mau istirahat dulu di dalam pondok ini. Ya. Wah. Alhamdulillah udah sampai dengan selamat. Berarti pulangnya juga selamat. Bisa lihat Luk Bayu dari jauh. Ya, terima kasih telah menyaksikan video ini. Silahkan klik like, subscribe, dan